Eene Fru kjemt no eene Städ un frajcht: "Es daut hia, wua maun sikj enschriewen deit fa dän Kursus, om nich auftoräden to han, om nich hinjarom to räden?" Dis Maun, dee sajcht to de Fru: "Jo, daut es hia, Fru. Muchst du die enschriewen to disen Kursus, waut wie hia beeden woaren, om nich hinjarom to räden, om nich auftoräden?" Dan sajcht dise Fru: "Nä, ekj kom nich toom enschriewen. Ekj well bloos de List seenen, wäa sikj aula enjeschräwen haft." Met aundre Wieed, dee well de List weeten, om wieda notoräden, wäa aula bie dit enjeschräwen. Dee wia soo nieschierich, dee must aules soo weeten, daut dee must weeten, wäa sent de Menschen, wäa bie disen Kursus woaren sent un sikj doa enjeschräwen han, om nich wieda auftoräden, om wieda nich hinjarom to räden, soo. Wan werkjlich, et sent soo väle Menschen, dee sent soo vebittat jeworden enne Jesellschaft, enne plautdietsche Menschen, waut see han eenswan waut aunvetrut un daut es eenswan opp de Gauss jekomen. Daut es eenswua jekomen un von dan, soo aus see vebittat sent jäajen disen Prädja, jäajen dän Jemeindeleita, jäajen mienen Partner, jäajen miene Elren, jäajen dän Näakjsten, wiels dee han daut publizieet. Woo väl es vestieet worden, wan jemaunt sajcht, na, maun sajcht soo: "Hast du aul jehieet? Ekj saj die et bloos, om daut du daut uk weetst." Un enne Städ daut em Radio to sajen, woat daut eenswua bloos eemol wieda jerät. Un doa sent uk Menschen, enne Städ eens waut met dän Partner ooda met de Famielje derch to räden, woat daut em Status nenjestalt ooda eenswua enne Massenmedien seenen, om dän Näakjsten rauf to brinjen, met Nomen, aules, daut jieda weet, dit jeit om dän un dän rauf to brinjen. Ooda kaunst du sajen: "Na, ekj woa mien Mul seenen dolla toohoolen. Dise Information, waut du mie jejäft hast, woa ekj nich brucken jäajen die eenswan, soo ekj weet waut von die. Nä, ekj woa seenen, daut woa ekj bie mie loten, daut woa ekj biem Kjriez loten." Wuarom? De Bibel sajcht ons en Spricha, Kapitel 16, Varsch 28: "De hinjalestje Menschen, dee seien Zank un Striet, un een Lesta-Mul, dee brinjt Frind uteneen." Aulsoo, eena, waut hinjarom räden deit. Eena, wua de Bibel sajcht, dee woat auftoräden. Dee deit aundre Menschen, de baste Frind, uteneen brinjen. Soo foaken haft jemaunt, ekj saj die daut em Vetruen, un dan haft hee daut aundasch opp de Gauss jehieet un sajcht: "Ha, met däm woa ekj nich mea räden. Ekj hab am daut aunvetrut, nu weeten daut aul aule Menschen." Un dis Mensch, dee woat bloosjestalt, dee woat noaktich jemoakt en siene Jefeelen, wan jemaunt nich haft kunt daut Mul hoolen, opp soo waut hee daut vesproaken haft ver Gott un soo waut un ver dän Näakjsten. Soo woat daut eefach bräakjen un daut eefach wieda räden, wiels ekj sie nich een Mensch, waut waut bennen hoolen kaun. Ekj kaun aules nenbrinjen, oba ekj mott daut fuaz to de Uaren rut, daut aule Menschen weeten. Ekj woa daut nich mol ver Gott brinjen. Ekj woa nich mol bäden fa disen Mensch. Eefach wieda vetalen, ekj hia jane Ehe es kaputt jegonen. Ekj hia jane, jeit daut schlajcht. Deswäajen daut mott aula fuaz weeten, daut dee weeten, ekj sie een hechra Mensch un ekj sie informieet un aul de aundre sent doa läach unja, wiels ekj well mien Stolt sennen, eens wieda enne Hecht brinjen. Ooda saj: "Nä, ekj woa deemootich sennen, ekj woa daut ver Gott loten un ekj woa daut aundasch doonen." Soo aus de Bibel sajcht, daut wie sellen nich seenen Striedichkjeiten auntozadlen, nich seenen de Sachen soo to räden, daut noch mea Menschen strieden. Woo leicht es daut, Menschen, waut eefach sajen: "Wie sent Mennoniten, wie sent Frädenstifta, oba ekj woa seenen wieda soo wieda to räden, daut doa enne Jesellschaft de Jefeelen kjennen kaputt jemoakt woaren un zestieet woaren derch de Waffen von de Zung." Woo es daut en dien Läwen? Best du eena, waut emma fuaz aules wieda veposaunt? Ooda best du bereit to filtren, sajen: "Ekj well däm schutzen, opp soo waut daut soo es, oba ekj well een Mensch sennen toom vetruen, un dee sellen waut sajen, daut ekj eene Oase fa mie un fa dän Näakjsten kaun brunnen." Daut well Gott von die un von mie.